концлагерях немецких нацистов с 1941 по 45 год. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аконцлагерқәа рҿы иҭахаз 630-ҩык Чачынтәыла ауааԥсыра рыжәлақәа Урыстәыла архивқәеи Австриа аконцлагерқәа рархивқәеи рҿы иԥшаан. Апроект ахьӡ азырхынҳәра, ахаҭарнакцәа ишьҭырхыз архивтә документқәа Чачынтәылаҟа рышьҭразы урҭ рнапаҿы ирыҭан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Чачынтәылантә ихатә гәаԥхарала Аԥсны ахақәиҭтәра зеибашьуаз аветеранцәа. Мы полтора года назад из Австрии, благодаря журналисту Роберту Авджану, получили неожиданные документы. Это списки жителей Чеченской Республики, которые считались пропавшими без вести, но погибли в концлагере немецких нацистов, который называется Маутхаузен. Особенность этих списков заключается в том, что их нет в Российском военном архиве. Наш проект посвящается семьям абхазским, армянским и вот теперь чеченским. И поэтому мы поставили перед собой задачу найти таких союзников и товарищей, с помощью которых мы можем запустить проект возвращения имени в Чеченской Республике. Архивтә документқәа здызкылаз Чачынтәылантә Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа рхеилак аиҳабы Вахид Керимов иазгәеиҭеит арҭ асиақәа ирну рҭынхацәа ишырнаҭо алшара урҭ рлахьынҵа еилкаара. Иара иазгәеиҭеит аԥшаарақәа рыцҵаразы анаҩс арҭ адокументқәа Чачынтәыла ахада иҟынӡа ишнарго. Сегодня то, что вы решили сделать, это для нас, не только для чеченского народа, для всего народа, это большой подарок, я бы так сказал, потому что сегодня есть люди, у кого пропали без вести в Великой Отечественной войне. Это если они найдут их останки, где бы они ни находились, но где бы там ни нашлись они, для них это сегодня большое успокоение. Апроект ахьӡ азырхынҳәра аусура ацхыраара арҭоит Аҟәатәи арратә ҵариурҭа акурсантцәагьы. Тәылахьчара аминистр аганахьала ацхыраара аниҭаху ҳа ҳҿы дааиуеит, зааҩык иҭаху ҳаиҳәоит, иадеиҳабуп, идҵан иҳашьҭуеит. Иахьырҳәо аҭыԥ Аԥсны ахи аҵыхәа, Бзыԥоума, Гәдоуҭоума, иахьымҩаԥысуа абарҭ аҭҵаарақәа зегьы имҩаԥыргоит, аамҭа иақәыршәаны. 1941, 1945 шықәсқәа рзы иҭахаз аибашьцәа ирызку аинформациа аԥшаара, урҭ рхаҭарақәа рышьақәыргылара, хықәкыс измоу апроект ахьӡ азырхынҳәра хышықәсоуп аус ауеижьҭеи, уи адгылара анаҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.